eso? Joder. Hugo, ven. Ven para que veas una cosa. ¿Y eso? ¿Lo has visto? Lo que hay allí. ¿Qué? Mira, a ver, espera si esperamos a ver si se va. Hostia, y sigue aquí. El mariquita sigue aquí, mira, y tiene el móvil en la mano y se está riendo.